Capard, Besson, Budet, Tonnerre, Manic, Trian pe Manu Lanuel ur bern arzourien a vez enoret gant Clarisse Lavanant en he fladenn ziwezhañ. Marie-Jeanne Gabrielle, entre la mer et le ciel, battue par tous les vents, au ras de l'océan, ton pays s'est endormi. Pa ganomp ur ganaouenn e chom bev ha gwir eo an dud-se o o deus merket va va buhez, va buhez arzourel met va buhez personel ivez. Int o deus roet din ar c'hoant da da ganañ just a-walc'h da skrivañ. N'em bije ket skrivet hepto. Diouzh ar c'hornôg e c'hwezh an avel o vlejal war lein an ti. Youn Gwernig eo un deus ar re en deus roet nerzh ha fichañs dezhi. Avel, avelig c'hwezhit 'ta, alan em gannad an daol am kanit buan son ar frankiz deomp-ni. Ar ganaouenn-mañ zo brav-kenañ gant ur varzhoniezh pinvidik ha kizidik. Gant an avel a zo ur soner a-feson, 'benn ar fin. Komz a ra ivez eus ar fed bezañ e-barzh un ti. Pa c'hwezh an avel eo un dra plijus o klevout an avel, met bezañ en ul lec'h klet war un dro. Evel ar mein, evel ar reier ene an douar, evel an aer, evel an avel ar c'hwezhañ vuhez. Paket fichañs ganti, setu Clarisse oc'h en em lakaat da skrivañ e brezhoneg d'he zro. Evel an tan gouloù ar stered peskedal loar. Kan ar yezh, kan ar yezh eo. Kan ar yezh, kan ar yezh veo. En em santout a ran bremañ leun, leunioc'h, frankoc'h ivez, peogwir 'm eus muioc'h a c'herioù evit evit penaos ezteurel an traoù, evit rannañ gant an dud, eskemm ganto goude an abadennoù pe e-barzh ar vuhez pemdeziek. Bon, setu ur chañs da vat hag ur choaz. Harzoù holen, pe harzoù Pladenn Clarisse Lavanant zo paouez dont er-maez ha ma fell deoc'h gwelet anezhi war al leurenn e c'heller mont da Blouvien d'ar seizh a viz Kerzu pe d'ar 17 e Landerne da skouer. Evit ar joa.